E dodonu me imatai ni qasenivuli ki vua e dua na gone oya na nona itubutubu. Ia e levu na gauna eda dau qai vakaweleweletaka na itubutubu na nodra tuberi na gone ena veika lalai ena loma ni matavuvale ka ra vakatavulici kina. Sa da waraka tu ga me ra yaco i koronivuli me ra qai lai vuli kina. Dodonu vei keda na itubutubu me ra taura na responsibility qo, me ra vakavulici ira na gone e vale ena ka lalai sara me ra dina kina ka ra gone dau vakarorogo, ka vakabibi me ra gone dau talairawarawa. Ni sa donu na yavu, kemuni na turaga kei na marama, sa na qai donu na ilakolako. Vakatawa vakavinaka na lomamu ni taka mai kina na ivurevure ni nomu bula. Qo, kemuni na veiwekani, eso na ka eda sega ni dau veitalanoataka. Au nanuma meu wasea vei keda na itubutubu eda vakarorogo tiko. Koya na ka e bibi taudua me yavutaki kina na bula na gone qo. Koya ena vinaka kina na veisiga ni mataka eda qai dau vakaweleweletaka. Eda solia na drau vei ira ena veika ena vuravura qo, eda qai sega ni rawa ni vakalusia e dua na ilavo lailai me voli kina me ra yadua na iVola Tabu vinaka. Koya na manual me rawa ni vakatavulici ira ena ka era rawa ni cakava kei na ka e bibi me ra kila o ira na gone qo na capacity koya buli ira kina na Kalou, me ra ucia na Kalou ka ra itovo vata na Kalou. Ia oqo sa qai ka levu eda dau cakava, eda dau rulaki ira. Era vosataki, tukuni vei ira me ra cakava na ka, o keda eda sega ni vakatavulici ira me ra cakava na ka e dodonu me ra cakava kei na ivakatagedegede cecere me ra rawata kina. Eda namaki ira me ra cakava na ka vinaka, ia o keda eda sega ni vakatavulici ira. Na iVola Tabu, kemuni na veiwekani, e tukuna, vakatavulica na gone ena sala dodonu me lako kina, ni na qase mai, koya ena sega ni lako tani mai kina. Sega ni tala na gone, vakatavulica na gone. Ia oqo, kemuni na veiwekani, kevaka eda vakasaqara, eda na kunea. Au sa nuitaka, kemuni na veiwekani, ni vakarorogo tiko, ni na bolei na lomada me ra vakatavulici na gone qo, kua ni biu me ra yavoki tu, se ra qito tu, soli tu ligadra e dua na talevoni, dua na ka e sega ni yaga ena nodra bula. Kauti ira mai ena loma ni vale, biuti ira me ra vavavi, me ra veivuke ena ka lalai, na veisautaki ni so na ka e tu ena loma ni vale me rawa ni ra cakava. Sasamaki, na savata na nodra veleti, na savata na nodra isulu. Solia vei ira na responsibility me rawa ni ra tu vakatamata yadua, ka ra dei, ka rawa ni ra cakava na ka me baleti ira ga, era sega ni qai vakanuinui vei dua. Vinaka vakalevu, kemuni na veiwekani, nomuni taura na gauna mo ni vakarorogo ena itukutuku lekaleka oqo. Au sa nuitaka ni na vukei keda na Kalou me rawa ni da taura na responsibility qo, ka da maroroya, ka da cakava, baleta o keda na imatai ni lesoni vinaka taudua era na vakatavulici vua na gone qo me vinaka kina. Ia, e noda itavi na itubutubu me ra vakatavulici na luveda me ra dau vakarorogo, me ra dau vakarorogo, me ra dau talairawarawa vei ira na qase. Qo na itavi sa yali vei keda, itavi tu ni tubutubu vei keda na iTaukei, sa yali na vakarorogo ena gauna oqo. Sa yali na yalo ni vakarorogo vei ira na isolisoli, sa dua na ka na vakilakila e tu vei ira na luveda na gauna oqo. Baleta na cava? Eda lecava tiko na noda itavi o keda na itubutubu. Me sotava na lomada na Kalou nikua me rawa ni vakayadrati, meda kakua ni vakawelewele, baleta e tiko na noda itavi. That is our biggest responsibility, to teach our kids at home. E bibi na itukutuku oqo, kemuni na turaga kei na marama, baleta ni dau levu na noda expectation vei ira na gone. Eda namaki ira me ra yacova na ivakatagedegede cecere ena nodra vuli ka, ia na yavu era yavutaki kina e sega sara ni vinaka. E tukuni o ira na kena dau, the higher the building, the deeper the foundation. Kevaka eda vinakata vei ira na gone oqo me ra yacova na ivakatagedegede cecere, e rogoca, na yavu me titobu, na yavu me donu, na yavu vinaka taudua, kemuni na veiwekani, oya na lotu e yaga i ke, e yaga ena matanitu tabera mai. Na yavu dina ni lotu o Karisito.